wati mechira wati chinko kwa ta kuna wati asa ko karanze buopi o wati chinko njire mete lakini boya nae mogendi buya ngata wati ndira ngo indako kenyere sukuma ngo konye turuli ko bwangu nakagana ko konye ko ikapara ko ruchiro nje ni nyoru nkoruwa nyore nsiwa makokuka njo muga mbwate nyasaye na makonya gakinkana nkonyete ndio je kontangaze ene moyi ya sita totebane tiga kiti ango bwate si omofedione erumu metiane nko bwate si kana litora ruli ko bwangu na ko ma ko janga ni nyoru porno ko nyoru gwe ko asobo gimobo kora nyoni baga kora banta amangana leki amaya abantu barenga igo egenze kiya omonto aranyare gokora no koria na kunywa yewano nakogokera ebintu ebyachandekeire ko binyora nkamanyanga nonya nayo nigo akorwa ase okoboko kwa Nyasaye babinto ebinto anya byakire ete ebinto tokarangaki abinto abalaka ite ebinto tolie nonya twakure tokutura abantu tole moyo iga nonya morogi otare gocha kuyate abenga narenge nchiora kini yeli ara goika korangaki ebyagere steki ne koreteki hey ite ebinto muna tora bangaini kwa mwezi kino kwa metenga papa prenda njugo choro nuseli gento kera tari gento ko musimo gaka ko kwarangeri ngo moi kora lyote abiguri ngano tegene hey gento kyoko Rusia moi kara lyako boli ngaki buya buyegente ke kya omoyo kere yani ndero wacha tomanye tingenge ro keri kya gatire egetamba keri bekerete kurugo azi bano gogo mogako ija kwa kumena ki aya Rusia mbora ya motuera susubalirega ikagaria oewe siginonga hapa ni kubaya ensema kiere aminto aye omoiseke igwa tegerera mono eba bono abantu baino na abe nyumba ya iso ayabana korama gendero buo baekerige koko nyora asuko basira asubo gimobo lakini ibintu byamagendero etyana yobwata abana bagosoma erinde banyore efisi tade banga inje na basoma na batasoma ngabana maete ane ko chikenyoreke nderi asemite kana tigi obengora jade kore ana no ruara to ko rie gitaringia moyo ne kira igo Singe chwa tokole ko mayali tukoli alero ene cheikire chinga kiko ko igulingana lyao twasabire golesa ngama na tuwetera somoika kwana mana itu munora lero bya na kubasaba sieso yoro matolio ito twachira senkeye asengencho yokorara ko mwana fifiani na tuamanyire na tuwesi korara tole aijalishi makweli kitora harale lakini okorara nkoro ono nabana ali kuirali bageli gante abenga pole ase family mono ase Christine amona danikani omonene buo buyo bonge abalemie ekyangera nere omolemi obene ntuna tobera tuna kotebanga ma intuto konyara lakini oyo konyara Nyasaye ito ole moyo igo monene buo buyo bonge tiga balemie chinga kiechi chiobo kendu naende kera mangana buna ya beire Christine na danikani anchera na ngafiviani otimokire namba ibere bono rengera ligo chaka komenyo bogima ekero viviani ataiyo namba isato bono genderera advance tago tigera abo genderera na kende mware gokora ekiagera egiatie kire ko bakiabeire na kira kogera doubt aho tebanga bono ninche ndagenda so mwana oyachire era tago korangaki tago cha sende
bona nchira nango mwana otimokire na inde ni ntutwensi turagende asako genda lituko liare igo tukamona na bubyo bonga balemie amona ngina koro karongo na gosoma maliko na acha kugundwa ngaba cyo koro kumbe ne chigutwa ase chisokoro chiabo omongena mere ni pole ekiagera egutwa yao ya ruro abana nyore mere ngani Sulemani otanga bachukoro ne chigutwa ne amakweli muna ya Viviani naro rorogose naro ngaya mangana yale Revelation 13 verse 10 ulio kasoma soma Nkaiwa erio iri tego te abaigo 13 verse 10 Revelation Omonto gachoreirwe ogoswa oika oswe Omonto gachoreirwe ogoitwa nomo yobirende goikaitwe nomo yobirende bona na abachanu barabe no koremereria na ubwege nwa ingon kinara ntereke bungeke inkelinga makweli naro nande twensi nkorara tole na makweli kero montara arare na makweli ao ubwate karabona choreirwe ine ababa ndire bona Vivian imbaira negose naende Isaiah 26 verse 19 Isaiah rongera na Isaiah namo ebungo 19 Abantu baino bakwete mbabe moyo naende Abantu baino bakwete mbabe moyo naende Emebere yaba akwete nebo Emebere yaba akwete neboke Abumwaralire ase amaroba ime Bono bali baralira ase amaroba ime ine Vivian naboke naende naboke nakiekogera Yohana agoteba tito 10 saya Lorenza ngochere ekero bali barayira ase chimbera barayibwe ntoki elio monene barayibwe getureri barayibwe kono ngabange baboke asoboge mabwakare na kare na abange baboke asogo sira bwakare na kare igoko boki gukoro lakini chiza moirenga ibere Omayete na tonago te Christine na Danikani na batoko na kobatebi ngaremereria na ende karongo na kuliria maliko ngaja konyoranga na batoko kwana lakini barabona abaibori na babaigwete ngango kwana tole lakini tibaigweti ninki Jeremiah 31 verse 15 Jeremiah 33 naye amo ebungo 15 Ayanaro monene agoteba Elio giria igurwe korurama Okorera na okweumia Raeli nko barerara abana baye Tanje tiare miwe igonga na tona kore mi Kristini na bako igonga na remete lakini na eno kujikoinyora yake anyora Vivian takore tiki taiyo mwana onyara elio kona gotebiwa na baiwete ngango tebiwari lakini nkorera abana baye nakia ko arastera isate ibungo bitatere agotebanga omonto gakorera motigarire na gentoki neliogi elinde endumesoke amakora wanuri kestera kerigiba kagekobore ego Kristini omana tigabaremi omwana tigatimoke aso manene ekiagero manene namanyetenga insemo kiara mubeke na induto manyenga eliko bwatia bona ne eliaye eliane ne eliao ekanaligereria esakareye naligereri narari ngana geterigia ekanaligereria igeri kirengo mwana Vivian nigarenge omoshiriki we kanisa yarari nima tabange gabu baikoligere
ngayare goshiriki Mwangaza igencherenga omwana oyo nabamanyitenga nyomba mwanyasaye no ogotoleka kore ngana nonya na Bible nabo bamanyitenga barabubuka mba kunyara oyo ora banyarire nyasaye ine irabangu akubuna bono esa karerie korokwe yurochi ngayera alike konyogo shiriki ekiagara bibiani yerikire Mwangaza ayenga ibara alike omaete na barabungongo kibale bali bakolika abana roko nyoro orikire orika ni wopu ochikubona ki ni wopu ono ngayinkona ki ale goikaranza ngayo na ko nsanga biona ali gocha lakini bali mama te batanga nenda senge njo mongi na gocha ono na bali kolika ngo nonyono mwaka bakorare ki gocha ale aka baminto bono ngakibone dini yabakorete yaro musacha na rukuru kudauti akatebanga na asabire ngane elimo kurua soma nana andena lyakorete ngaki ndiriri bono nwako nyara bagaka muganeti ekiagera dauti agotebangere amenya se nyomba yo manane amatuka arenga lakini abagaka muraisa kolire none chikwaya abagaka nabangina mbara byabangi yani barabuga yotanga na bairo mongina na baire na bana bona tikabana ko bakubwatere teribaga ekoro kalende tokenga naye no koreteki baka baminto mutagwancha na inwe euro chia ino echakulikwa bune ya Vivian aendeleiwa omwana bono ko mwegerie kanisa kago kina arabomo nebe kanisa eyu inkia kwebera ekiagara kwa mwegereti ane bajanga nyoraiga omwana oli okoiborwa nyina tata chete kanisa nonyendinde nonyene keramo bogoreti nokuma nere tago chikanisa yoko kumena ki igama semeti ngaye munango koibora gatoji kanisa tari amatebeti ebinyinga biria bya mobogoretie buna bitanjete dini nonyano omwana oyo biazara bya dini mbikora tiki mayama ngana yare Psalms 58 verse 3 to 5 ngi biblia yoteba ndio montago jaga gogorekana ndiago jaga kwange dini Psalms 58 verse 3 to 5 nero niga goteba iga abakoria mabenigo basirete korwa chinda chiangina rosi chabangina abakoria mabe iga gosira korwa kerongina mogogoreti nabako nyoro mokungwe bwateraneti lakini kwa wadango motako ngibusibe era biye kore onkonya kandi yugote binte neine sibani sibali mogaki inyuba nankoba ane kwa no wateba ene kwa kuchinkara ninge guru horo moiga ndute mo wasi bena mache no danga njo montale ko ngesi man off oroje eke monteke ke gocha ko igurua ke gane tie bindo munebi ngabeke monteke ronge yo ngai bolo jo montago kore kanera akanyaboli mokara kuleni abanyaboli monigo bakoba abatanton korwenga kiyo koiboro kwabo abantu bare basomere tobolimo kagane kosi aire twe agatebunga yekero montago gotebiga matebiga bona bana bagina akaro montago chiro kabesa chibesa dio tata etiko moa akahandrete kuna kwakoeresa na handrete kunya kobanga buno ko matebi ngaki nkonye ngaki aye mambiene na koi ma bano ke muntu minto gochiriri bona tware ngena yo nyontebi kagonga ngina ko egera mate ko moale ndio rojo monta jagete kwegero bolimo ndiri kare ababangete tini barabungi bibile da maki bakara baraboni go babwate obosongo bonga buna obwengiti bano nigo banga buna lirubi rigo ticha amato aye bano erinde tiriwa amariogi abanyamosira amariogi aya abanyamosira Ose ayaba ebi bobo ngaini. Yani ngomuntu nali otichete amataye buna lirubi litichete amataye tiriba ise ko ngoro na manyansi na asiarwa. Maite karo montara ko tenga makengo gabe kirege tugiroje. Lakini makenga itaikuruzi kuraisi. Makenga iyo igare ndire ne lirubi. Omuntu kuminga abati kwetirende kyagara lirubi ingakinda akenkore. Nabantu mbale batine tebo. Batata getie nchiri. Bachikoe gukero bachikokore ngweke babigite enchiri yaro tigira ndigwe asa abako igwa lakini nduti atora abaiko madana ya tulibobe
ekiagera rende otena Biblia ate abanga ogoticha mato indiringi na koratanga ki abogoreti bona singencho yo mwana oyo ekiagera nginare ko gende kanisa nekera muibora kamwaro kie kanisa na kigeko gera moigwa ngina romo batebanga ekero bagenda kumokwania akaira magana yo motu ndaisi gora nyoro mwana okoira magana yo motu yatayo kanisa ke ngeri kere rais lakini moigwa na aira magana yo motu ora naye abana bao ancha naye bagende dini takorera abana busaigo ngoma tengo chikorra abanyarebe nganonya bakogende kanisa ngamba lyababe aye abanyarebe nabua bao aye regere lyabao nakiakora Sulemani agotebanga orokera lyo mwana abugatie njerago kina karo moke okobama gotunga lyagora tari kule bamangara ayo aya noranga tari weti omwari goja koigwari nakiakora alimu babana bali bagosomia abana bake bakinda gade na kira dorol barabuna bakogendera kuna gosomi omwana oli okona gokunye bitense ona gokunye bitense lakini naana ajange ko moboria maswali igoko nyora ngo mwana olia yese gabwate tie kiakie eliwe igoti ana agotebiga uno kwegeri omwana omogiti oromoke mborogo ikaigoro na bago jaga kwa monte bintu byae amoenga kikwa mutureineti munoko okobogoreti omwana munoko na konyira nere munako iborwa lirio mutaka masekera ero musomo numita 100 ogotika guchabu ekiagara manyinga mubogoretie okonyunda nabo kuarenge igorena lyango kyase yiro che omwana oyo nonyo orarire ime ya Kristo aselietalia Yesu nakiagara Biblia batebanga ekero Yesu agocha abararete ime ya Kristo ngakibarakore igobara abokirwa monere ine irabankwara arabuna Viviani ararire norare ime ya Kristo abakweli yao igorone yagokere gosotora nakogokaga egatona gotera kumbe igorolieta lyao ndiyo ande sangano kangete dini ande sangano le meye dini lakini yoro moganda otimo gete meye dini lakini bituruturu na meye amo ine irabankwara ndibotiki aba malaika bari kanya bakurendete baraire igoro gonkirare goteba omonana tigatokonya twenzi twanje dini na twenzi twanje Nyasaye uno mwana Viviani anchete Nyasaye ando matena chanka nyoraiga ekera abantu baraba Kristo mbatagete chano ekera go chikorore mechano igakubona Nyasaye oyo ngaigo saringi ngakia koroti gaiga yali alyo one kingo korane kanisa yenda atige ekiatino chigende yankonyire nande no Nyasaye oyo bono na atigire kumusasima ekiagaranga yarenge ekero gento gete kiaba ekero gento gete gekoba Nyasaye no akorete ki no ali Psalms 34 verse 17 18 and 19 Saburi 34 17 18 19 ingi Biblia yote hapa Saburi 34 verse 17 nero ni gegote baiga ekero abanyene oboronge bakoreranga bakonywe kera abanyene oboronge bakoreranga bakonywe omonene ni bakobaiwa na kubatoria kurwase mechando yabo yose bakobaiwa na kubatoria kurwase mechando yabo yose omonene nigo ari ange nabo chingoro cyabo cyabunekire omonene nigari ange nabo chinkoro cyabo cyabunekire bunabono Christine na Danikani nabairi bonsi chinkoro cyabo cyabunekire asenge nchiyokorara kwa Viviani omonene wakoreteki no ari nigo akobatoria abuberu berusirie moyo nigo akobatoria aberusirie moyo omonyene oboronge nigo akonyora emechando omonyene oboronge goikanyora emechando emenge korende omonene namotorie kurwase omonene namotorie kurwase emechando yonse haleluya amen goike emechando eroto enyore naenda ase emechando notogoetera tomanye goika igoro na ndio maana unaposoma kitabu ya Ufunuo 7 mstari wa 13 na 14 Biblia batebango ya mabwa bagaka balia Cambodia abanga iba arure nkamoira nelia
abana abasibiri kianga kiabo bachikolire ko bachindabo abana ababuire mechando yense igoro igego so una abanyanguru tali abanyanguru bakomogolia matimo lakini abanyanguru ase mechando bakumera nero aselie tali Yesu na kia kora togotera nga natotera sengegu amatera amaya ekiagera tuabeira babui natotere aria sengegu amatera tokoba na bororo linde goseko aliagotimoka sengia Kieko ara Biblia ko tebanga ndangerie na inje ninkore ngaki ninkoiranerie ninkorokeria mangana manena bisikana totana komanya bono Kristi na danikani rangerio manene chinga kichonsi mobolingo manene ninki kiagera ntuto eteraya ninki kiagera ntuaya tanyora elindo maneno yokoiraneri bobisi nabairannerie bona korengana ararorere buya kore tande nchiri kurwa segetabu kiaruka Ruka iko mena isate ibungo bitana kemo baka kianda. Bibiri iwego tebango marengani buo moko omogomba. Agakuwa no marengani oyo omonto yo mana arenge no moko osimekira somo gondo yabwime sabibu. Akagenda koligia amatunda somo kolia. Korene tanyora gento. Agatebyo moroiseria buo mogondo bwime sabibu. Rora emyake yetano na achire koligia emyake yetato na achire koligia matunda asomo koyo na tinda anyora gento yonache na seki ogosaliri roba akamoiraneria omonene yotige omwako oyo naende goikanyo burugere na koyobekero obuoyo noro kurame amatunda mbuya onyetaiwa elio oyo nache akerongo somo mwana oyo iga nabonkoligere naranga nchamo naye no mote osimekire omotoyo nga yosimekire asense omoburugeri ningo njeso omanya no motoyo ningo nyasaye litukase linde nabo nyasako na kokolire linga nonya korase dini nabaga netiaro na matunda libaga lyokorora matunda ororo mote ole wanyansi obwata mato lakini matunda atakole tiki ekiagera kerago koligereria anyane lyo mana gokwangere kuomara iyo kuomana mune charani egosona tande gosone suti kaliye alipea ego chiripea gobe kaigara rora chikora alinga oratenna kera lakini suti ekorambura kurugoro bakarali baka mate anyane ndamwamu na meyamo anyana mabebe masikani takora tiki teiyo lakini imeye dini noole ande gatogotera into abaruani bomonene Mañana te hará no me tomo yo. Ahora ngola ndo baita beliboze. Bigon kita que tengo tema. Ekero monana kondigereria. Ekero monana gokoligereria. Ote biye songo motoyo nyonache ekiagera miaketa torachiro matunda takara tiki. Na yeso teba amanyinga ne tata moena enderi bagelimo. Bono motige ajara neli wasa matanga ekiagera kanisa taiko genda okonyorwe sa matanga ayewe njiri kero otiganga akorandi gotene program ngere bonga goikokorandi kobe bono rende gotetiga bakorandi liuba kolengaki ane ko wo kwana byangaki amangana arandi gu kaba gotebi gumba kole tigi bono kuminga paka nere go kale go gaki na ko yanga ngatai gweti mangana ya bono yesa konya goteba manyingane ekero manana goteba ngabutura
Yesu ateba manyingane naende mwali bagelimo naende kwae buli bagelimo naende libaga lilikuwa litumia abobe naende ya ikachinga ti naende Nyasaye ateba ngoyorusia oyo okona gotoburugera Yesu atobekero obuoyo ngayego tobekero obuoyo wetera samarandi ao elinde gokona kurandeliwa gose nobe kieni elinde bwama matunda Bora Nyasaye ojikoligereria okumingona roburugeretu nakiagara Biblia atebanga bono nyotike nyoeri bagi elimo inyo burugere nyobekero obuoyo mondo na aroma te bwangete dini ngoma nyetenjengo chikosaba Nyasaye taikonyigu mura bora Nyasaye gwaja konya abana bane baeta matemo bagende chi university bonsi ara ona ko bwate dini na magokabe yali abekerete Nyasaye condition oyo nero gosaba ngakora nkora eke na ingeni koreke yani bako ngenterera na Nyasaye Oma ndemo gosaba kwa magote abanga ngoma nakora koreke ni koreke ngora saburi lakini koko sababu ati anga Mungu tenda kulingana na mapenzi yako omanene yako kora kuno waje kwa yako kora tenga hautaona mabadiliko lakini senge joko beka condition ngora saburi Kora sabole ekiagarende oyo bekerete condition no liyo gotebiwa akore kuno waje kwa yakore bona naboko na kuburugeruri tukaserinde naboko na kuburugerwa wachire kobekerwa obuoyo tigato chike chisemina tigato chike gozengento ki tigato chike chikurusedi nabo ambetinga ki emeyegero tigekoru lakini rende nje tiganda ababunande bono nje naye twairwe chance yemo nakiagara Biblia tanga chinga kichirichio gotamanya Nyasaye ga ombetinga tarochi sega tabu kyokora bono naye gokoba moyo goko na koiguri nganeri asaka mbuka yomenyerete takwe bisa imeye kanisa ngekoroke toke no ri imeye kanisa na bato okorero moyo gomuya totera matera tokore kerege buya lakini yakera malaika bako ganda iguru bakaba kumuri kubaire riwati yabatebanga agakure ruwati goborogi akanga gotigoborogi agatinda chwa ase go kurora morogi igoro tekora tiki lakini insai kanga kitwa gaterire ekina ya jakire igoro twagaterire buya twakora buya kumanyeti naye chiandaye na bande bare bakora kongentereria ngoma yetenjera bongo takangende kanisa lakini njikoligera limapo byarura nande kanisa ine rako genda yani nyunga yangi sana ono nyeboliga katare ko bomunga ni munanje igare ko nganya kurubuoya ekiagera ngina byarambuo yali ono ngina byara atakamenyeti kanisa inkiagotigire kanisa Ungana nale buangete kwaya ngati ko soe kwaya imuka momuro nale ngana no nyine kerago tera nko igwende ko ndoma aye naye agotogi rote dero kora koromere kiara kwa seti ibirengera ngichororo lakini yo yagotogi nyasa orarali ke yungi bana buangete kwaya neke yangu kioko tera no korete ki Biblia bateba akayo omaji taranta isano akayo oneji taranta ibere akayo one taranta yemo oro rende buna kwa yetu go seibe mukabo murona rotangane tibosio chitarante chindio goja kuchikorere meremu ke tigo mana na tokonye gatoko bedini tako bedini ko bwaterereti ngoma tete ko bora kini tete ko bora ro ko bando aro lakini nko koreke tukeko kutekini ko appearance tekini ko appearance on ngoi kaiga bando raiga bakaga nonde anana koramagi tande kini ko appearance yabangina nekero umuntu korobisi agosunge goti osungo ro ko gana ukulire kurweti sawa tanga oyatachie tiare egoti no akorete kumbe goti akora matuka atatu ngese yasunge tuo kalire bona ina bokorete dini matigambere no rindi ngo yoro bokogu ninga dini yensire ambere no rindi ingo kwa edini akorangaki oigo kagete igo ayakabe dini korengerati nganonyena kure lakini gorebe yangu eyane dingane lilioka Wano naye
na inche tigomana na tokonye gatoro mote Yesu gakona gotuburugira gatwaire chance yemo na intutuame titoba isakaba emeterie goja kona chwa emeterie goja kwangwa wetera soko menya waito nyasa tokonye atokerore na kia koro materie ya magotera oto echinguru chao unekero nene uyu ndera karemereria ngibona utari koremereria nonyene kero obwato boko agachwa obwato abane bajango yobeire bali oyo ne gasi abo sago tokori aba bali bakona kugezi tigatora aratiga ekereto iwa yacha nuna abantu baye nyasaka mochikanga ira chingiti ibere aliase obwato ime enyomba yake baraya lengo nyarengo ose moyo so mama manyeti nyarengo ade bagane mama idikendi nyomba yake baraya lengo edagerero nuna chigetwe aire so bwato akina naromba manyeti ngorongo ba na aire tendagera so bwate minyama yare ko chikoli ngayaya eta bukyomo jakana na aire te ekera aire te totebe ko so bole kizamo ko sene ngombe ekera yare ko lichinzi yaga ngobe kayare ngesi ko se yare ko beka kero munyama bunorengo endagera yare ngo nekera yare ko kachiga kiechyo iwa yare ko kora buna munyama one bwensi mokorengereri imizudi yare ngo ko se ndi yare ngo nuna sogete ngaya ga bono tingunya ngia yo sogera kurwe kanisa ngate na yere kanisa una nuwa lera to buato chinyani nchi arengo chisese nchi arengo bubisimbia eminyama yonsi arengo ororo nuwa karemereria mamisu oike to ige bakora maki inki bona yo sogera kabo ayeteba ngano mata what happens kanisa ero no nkoba no nyakende gyonsi na gekonga na kiororoba na injenta getakobera muatatangaka haleluya amen ngibona gekuliyete okonya kubwatere ngoma tena ranga polisi kete tai kondigere buya aye alimbuza obo polisi mbo polisi kuagenda igongwa na gosoma maliko nyomba ya tata na saba to bako genda komaterra na komatogi ngibona gekuliyete mwana ranga tingo nyara kokora kosasi makanisa yeranga yota kete kogandeli ya moinari otike kanisa keori ojikuliye ya moino yani enjererena elia alike umbukiare ngekoranga tata ketieke kianga iga kara inyora iga fimbo ya mbali haifanyi nini na eno sako somo keturangisa te ibungo bitato na yango isebe to saliarali abake musinga kalia iga na basongo boka bakali era yango isebe to salisei tigako tiganga ngatindi koberera nganta ketenga ndikuchiaria ngoma etari ronkara wasaki obusani aya norosio obusani bokie basani tibako jabali ni rongo barusi chinko mbara bali ni rongo aba gwatambuka ojitota ngwaje tobere kanisa tomanyanga gotoro totoleke taliyo konya koligerani omwana na tokonye na intutwanche dini totaliko na koligera lionde elina no nyantwa kule na intwe sakara ya iteli kwa bune ya Vivian yali ikirwa aseli yatalia Yesu mukutasali wame amangana mayira segendo asobweni abantu mbale bamenya tenseye tomenya teye buna yansireiga abantu mbale bamenya te na babwate kibesa buya lakini kuragera no mujana yani ese kugorege ntoiga maraba gaka aise kugorege ntoiga se toe familia yanga nero chireiga igoge kobege kone okoigwa kona gotebia bana ngomanyete uchumi ngaye kali ono uchumi kaya agenda igoro igotoko kungo uchumi agenda igoro oma to materi naro gotera nga money is not the problem how to use it kiwa za dajira kiomo chando enchoro go chitumia banga mota wanja mara takienda tobeke mono no nyangu atimokire o montaña ora mariga kolera agote anga ngora arete gento gete osa bana talibo dane biyo da kendo kene yo si monte chande irensa serioba aye kana
chochote chaweza kutokea. Chai. Omontaka chete chibasele. Omontaka le tamaremo. Abantu bane batamanyeti. Yani akumobasoka no byonsi byakolire ngani. Ono karara soma. Ecclesiastes ibere 24. Na bere ngatolie bintu tuararo asiri gose tokachirani. Mate muno ko kachamono, muno ko kachira bane batamanyeti akaro ko ale koliye. Igebeterereti. Ande muno ko timokaiga. Ekura teri entangani ekobekwa. Igotoko chachana. Tokurua na ande toterabani ngaki. Ende ko tekarenki abete ngamugani njo mwenyeji afanya nini? Motare kole takiende tobekeriko. Nonyaba gani bakire twabaharende na intutonyora mariga tokorera. Ekiagera mama yetenge binte binge byakorera baki. Yatigaire. Ecclesiastes yo morandia. Ibere 24. Biblia Bibilia nigegoteba iga egense kia omonto aranyare gokora no koria na kunywa yebana na kogokera ebintu ebyachandekeire kobinyora nkamanyanga nonya nayo nigo akorwa ase okoboko kwa Nyasaye babinto ebinto anya byakire ete ebinto tokarangaki abinto abagaka ite ebinto tolie nonya twakure tokutura abantu tole moyo iga nonya morogi otare gocha kuya tebe nganarenge nchiora kini yeli ara goika korangaki ekyagere steki ne koreteki kai ite ebinto bangina mare batari ko bunjeri ta ko bunjeri bwana omonya kogora okonya dangana tabyo mugaka tobesa tokoro omonyo bwanga elieri buno hakareteki abangina bane bare bakora arwalete pi lakini akacheteli busarasini abana bakunya goetana arakoliki chibesa makombo ebali ereli busarasini chikoreteki ontu ago ikirinjera okwana lingane limanga obegaki amangana yaerero ende chibesa chiri aliye soga chete mbora chikokonyi asi oliyo manyete kako chakolera yakolera mariga yomogoko mande mariga marakabirale ewa maya konanga watimokire lakini chibesa chakolera chiamo tigareire che unchebesa goregento abantu bali nonyangwa kure bamo mitone arole kutuzuto araka bosi gora gorobosi gora gorobosi ikokware tiriye no zuto areta che uncha kabesa namba ibere abantu bali kerati mokire kurwa sobo ikobwense ekura te kobekwa koigo mogno kobenaki maye kura te ya maya yache birino ga kondo kure moina obe ndiara goku aya kubo tuko mbona maambie si imiachire igaku gaki gosoma kokoti na nyuome asi bono genda tege oiko jabirino bindo awati maji lakini liye weli wati makiatera igakwe amakokoti akore maji kei aye elietari ya makirire igori buete chifanda na gentoki naye bange ekiagara makweli na koreteki naro madama agambare banje kemenda go agambare batancheti abangina bamanye bitu byabase bakacheti akonya batabanga njomanyete bibira byo ndugu nonyango na kugora iga ebira bitinde timo kungwa amanyi oyo bono moko na kugora komo nero kugorera nada akona kugosabira nga Nyasaye tari biyako sabira omuntu amakweli lakini otare gwanja achali emokole ukiago sabira achali akumo basokano tate abanga kendenge koreteki 13:22 Proverbs mwako myanki agora barangani ko beneza te ungo 22 kwa higerere kusema na yeresi Biblia inasema mtu mwema huwaachia wana na wanawe urithi. Omuntu omuya igagotigo omwana asa abana baye Bali mali ya wenye dhambi imehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. agotigo omwana asa abana baye nasa abachokoro boigo lakini ya mali abantu bali giri baraba batali abanyamoronge igatigareire abantu bali abanyamoronge abagakonya gwakorire kende ayeteba ensi yabono bona makweli garerera ale choto ro mwana ndakwananga era makweli abeire bosa tinga lirikare aye integento kelikwanyorire teba ngaki nonyana kure gento ketenkerase kete musaba tali baba bona ekanyako kirigo nganja koteba ande igwa bangina muna baba kabagoteba abangina twanyorete ngabara yara tokugango nakia ko yara tokonyora tokobisa
ekiagera gukwa matebiri anya kwa matebiri mbulengete yakuyiga meroro ale akobeli goti gochia somo sani oye ora baranga tigabara bisa kabona ayo gwako obera na gotoma inkioko ruseria o bisibole mino nane kwa irero yone igo kwa na gosomemera ngani kumena yeke bunge kemo ngomo kungomo ya akiagora ono como dara golini que ramano na nyako ara ono kwa ga jangi wingi sura maria minute we are omekas into otokorosi chinka kana basaja batu agachire into tokoma yanga bono enyombe neta getebiro wetani enyombe saja ara tire biro neta gete bitamba bikwa rugo oma to mosaja era no tale bitamba etime janda yayi ngi bono giasereka ere ijale to omageni karanzere gento ana bono ro kaliki agotire ro biro biro bitu sigete akaro ki arule getamba omoito dio sokire kwa chanjirwe bitamba kwareta kwara igoro ora dio magani achire mugaka gakunya kumugambia ari kwa nyoro iyo lirege tamba akeri ora tiro muito ono kuminga gakinga kibana hongo suka gojiariange mwakeri iko motari arole bo yani nyoro orusiri ono muna tora bangaini kwa mwezi kino kwa metenga papa prenda njugo choro nusiri gento kera tari gento ko musimo gaka go kwarangeri ngo ikora lyote biguri ngano tegene gento kyoko Rusia ngoi kara liako boli aki buya gente que kia oma yo kere yani ndero wacha tomanye tinge kero keri kia agatire tamba keri bekere te kurugoro asi bano gogo gako icha kwa kumena ki aya Rusia mbura ya motuera susubarire ngai kagaria oe gwesigi nonga hapa ni kubaya ensema kiere nani into ngongita etabateba abagaka interview ntoka naye yakwarete tako na gosakari tako ya danga bono ndagete ayendu ngwa korete banengo abeli yao na bugango ake chekineji simitia 30 endugunye lakini yagerora bwatira ni enduwe ko batenga sister anyo montore nare gokonya naye igongo gokonya gogo gobo mokungu anyo mosaje gosaja ka 40 ire naye korangaki bakungu bande omete mosaja korosi chibesa lakini asichikobe kutayo wacha konyora ngomongera korera yakagoreire mbori nera kona goete metema ngembori ene yabirisikira ntomera nganya kona komolise liko yako bwatera niyo kogoro erinde riyo manye ko manyange bito byabirisikira ngayibi kobera obirisikira kai yana mongera naro kona kombo ise ko jisa michio boliri ono mokungu na bare kenyoro karanzere te bisozo goro magaiga chochote chagweza kutokea hora tiganda ale banga ana bisabike nonyana soka tisoka boza inkio gosokera igaete motebi na ki onya kwaro lirenga tuwasinya nire bono ancho soka ekiagera je no ngorete ki njo karanzere bisozo go ngate motenga lirina bwate kieni lirina ale gosuma libune toi na ekwandoje bono na ikire sengo suma liyo mondoka gankorerande ngaingoji nkio kona nganya igwa bakungu bali banjete konganya anyana basaja bali banjete konganya 28 emerangani 27 verse 8 27 verse 8 Biblia ni egoteba omonto ogotama korwa bwoye ni gonge bune nyoni ekonganya korwa ase egesokiaye igo mokungu okaranzere te bisonzo goro aene nyoni omosajo konganya jikwa menyi kemeranga no biasara abange to bataite tibonda aene nyoni na ene fomi ureri kwa tumiete konganya na ene rogo tumio irane koro tiganda ara boli gabangi bajaba kaka bale mo irabe sirimbi yabu pirri abangina mwensi mona ige kenyoro bano totagete mogende erinde mochiko soka na endo boya malenga bara irane abagaka bali baba tango bali bara irane aga moroja mangao igora gatanga onye chinga kijire nyasa toro keire njirichi ba kito chabu ga kamoranja ga aga barabara musangire kanu sirimbi era buganga pirri bakungu bara agenda abasaja bali yabakungu asoboya malenga bara yabakungu bali baba banywa mata igo bagote abanga nguru twanje kiagara twatemira se tware konyara ono reno nye yasinyire igo yakorire ngaki ani gento getubwata metina abana
abana nabwe cheyi ogo mwaga bate abanga anyata agenda tika abana bagonjana ekeneke sapuke benanyorete gomo kugumona odenga anyanta agenda tika abana bana bagochandeka aro nari gokorero ngai moroje ngike babwatane okay bago wanya gotamie bintu kujisofa Psalms 45 verse 10 kibiblia dayo ise inogoko gedororo ayekora shopping ya kifahari bairire ayekora kindu kunyara lakini tako university seino mwana okagorete ng'ombe no okagorete sese no okagorete gosenge ntoki ng'ombe nyetenje ni soka kurwaiga njoma ite tingo jandeka ngono masaja agote na njoma ite neme abuno no jega masaja jikuliria me akumia muna babu gate chizenzi sana okagana cheche oyo bwe sensi yagatale bana ama ite ngasoka kurwa ekina nyorire yaisanire asomo 45 verse 10 Biblia ni egoteba iga aye omoiseke igwa tegerera mono eba bono abantu baino na abe nyumba yaiso aya bana korama gendero buo baekerige koko nyora asuko basira asubo gimobo lakini ibintu bya magenderero etiana yobwata abana bagosoma erinde banyore fisi tade bana inje na basoma na batasoma ngabana maete ane ko chikenyoreke nderi asemite kana tigi obengora jade kore ana no ruara to ko ri gitaringia ngaire ngibara chiwaka noro ayanya gotakete gokurwaro ri gitariengia anya gotakete omenyo bobo ya abana bali andara ayo na bagara ya 24 verse 3 and 4 Proverbs Arangani 23 24 ebungo bitatu na bine Biblia da Biblia ni egoteba iga 4 verse 3 enyumba nigo ekwagachwa n'obung'aini nyoba ekwagachwa n'obung'aini na yakongibwa goetera ase okumanya ase chisemi chire chiero ch'enyumba eyo nigo chigoichorwa n'ebintu ao byeng'enche enene na ebyokogokia amen igwa ebintu ebibikire tarie 32 inch esikirini tariao taria metungi lita 310 taria maroya manene chumbo gozaria derere tepata furai ebintu bikira senyombe na abana onye nyasao gosise ni na abana batano chiere chisano chire onye na abana batatu chiere chisato chire erindo yo mogaso mete gochia aro mwalimu oyo ndo gochiga igana lecturer oyo ndo gochiga igana mu accountant erinde nonye kwarwarire kwa iguge kabanga egari manerarie kenyoronereri ya erine ya musindo bwoge turengi okay ngaye namba ya yere aro ayatata inkore ngakiogenderete gabumbu ya muri omongera gabu rwarire mobekange gari yo komyame no koramoki chiwese kya maguta bunanko butolezi migana atomire omo minyoki bakema erinde korema naende omo manyagitari to kwanenere erinde ka omanyagitari kairwe atebanga ingori omongena bunora nyare tumia chimashini chiri chinene gichobo gimabu omongena babe moyo onera batasometi Doroje nanya roko mbaela. Tolungwa nyumba. Obe. Akungwa yabake. Somi abana. Bali bali kia igete goetera. Bono pole. Sabera abachokuru. Ekiagara. Abachokuru nechi gutwa. Mangana inga yale 17 verse 6 Proverbs. Wa mangana yale. Abachokuru nechi gutwa. Ekerone nata abachokuru ababuya. Nonye nekero rwarete ogwage zibinga ine tata mojo koronga ibanore ya yanje na irobinde nje gondwarete nane nyibwete na iziro ya baba tokwa ngakiro kekisimira ondra oninga babango kwale omojo koronga konyire gosara okonyi nano omojo koronga kokonya nori naye kwale kwa kende taliyo yo kwale ko iwo kwana kwe banga mwaumera na gesieri nakongona ngigwato mwana na to mobos gajo mokani boy etinge yere maten sabu tare o to machize jwa tire paka anga to igeti ndinga o mojo kora jana ko magwaru ari ata ngota ko kugane mbera ya ekwe ekiangara na kende kiyange yo kwa kora temaki igaba ngina banja abajo koro barenga onsi erine no nyakende nkiabeire wazo mawore bugo 17 wa 6 Proverbs
ige goteba iga abachukuru nigo bare egutwa ichi sokoro cyabo naho bonene bw'abana nigo bore abayibori babo igo Orang yang kota kita gutwe, iko kunyanja ke kunya kokina, karena kunya kami. Lakini abangena mana apa bedini, babu atau bagus, bangkare beka. Debeka kera ko ihunga, isa ko chakire ko kwana ne sau, nera kabanga no kwa yawe, inkona njendo limoina, nera karolie se chakobo. Akamea ngaye, na igule iso ko kwana ko sema kie bangengo. Omwana yakabonyoli wango onyole. Esau na bwate gentoki amarionya ngakinje ngoja kwa bangi na muna toa ile kisensi sana amo kala ko mate to banyorete onyoro monte sensi ke mana minya kabo kita o ikera ke monoroche awanga to abangaini akamatenga ya oroka geti ndaka ngoni kaligo joro inga saburi elile nkoboere akamawaera marionya kobo kali sankwa akamawaera ningekuwa bono mogaka chikuiwerio bami taiwuja kobo lakini agerabo chikobwata bwata oibunimo yomo to pagusi ndero ya chaka kare bono mogena na babwate amumuragete asenge jako nyarabuya iyo kunyo kwata mwana odengo chari omwana ode otalirieta oyaro otali konyara kono ogaturangi na rangento ogaturangi wana ngi ogaturangi ara kokonya egento bwebete neke abantu bakofamie iyo karangane ogaturangi ode na kure yo akonyo sara okonya kero monto tongira senseya esababu na korateki ana bwati baita yaye na bayura renga garo bosakunya koninga lakini sababu neronya samo bekire tarabuo ona senye chobwa to pahusi na tokosomera tokoigwa na bana baba ona tukasomera nga to bese konju bareke roda abe na gotire tiba koigwa ekiagara mbakubolinga ki oyoga ndabiti baise komochwara no maitenga chombe chio moise ko okabere iga herre tio tuo makali chionsi no maitenga chombe chianjigete tangeti ngaite era yesa rochi kochi ande tiko konya kokorenga ki mande no nyamba kaba murambale bangire asenge njaro motaka ande ko tero motaka wana akoro kwa moro okonga ma oyere na ande tera dagira tinkoli ni baga tera ngata mai tiko karanga o mai dango ino moro yani ochenchiri ngano botaka yabo morogi itukeri mango kumiore bona ikomie kumetio muuko akara kwa ruarire iriyo gwete ngango muntu nakonyora koringe oyo bwange to morogi atebe nga morogi tanya kolenda murwaire erindo ryo semereti nakore tiki ngokuore gosenko bori ami ntomota wanja bantu bonse anyamba kaba murambale wange tabanyina bya aho tangero ne seitan nanyora tu mochi oyara ngetino chigenda ngonye oyara gosenga ki na Biblia ate abanga tito ngaineka nyasaye tali okorerwa echeche ekyo gosimaka na kyo okoranga wata chibaza kyo mogotu biba gali okogorero mongina gosomo gake gento keriaga neiri chabe chao oya gate abanga enjera morende timo tutayora morenda iko ochikori yo orendire okumunga ala kingole ndubale lakini wono onare endire iwa naye 28-24 Proverbs bali bakoli chibaza kyo mogotu omo gako chikokuwa gotigero mongina kende ababara mataiwa mongina amangana na abere achore buruki gosepani wano mongino epani igeko nsamba eburuki igeko nasali sasa ngibana na jawara katigaiga oba wana bali mokonya kuruchi option soma ego tebaiga omonto okoura ise gosengina enibo yabo Erio oteba ebitibirie bibe otebe ebitibirie bibe oyo nigo are omogisangyo bwogosira iwonaye kochirengeta abaibori bae ekiagere nechiabo kogotaka kobakonya bakonye batebe ng'omwana mbuya mwana osogokonya gwakonyire mbuya mwana osokondene kwandendire nayo rendwe boigo Bibilia goteba egiasi birunsa yanjeiru narari ringana ririo moibori ateba aya mwanche bunare igo ekiataria kwa motongete
nonya nere ngocharu na kweburia oyo bono nori nare gokorera bobe na kiegora Biblia goteba ngaki kora maya ogende ekere gakiera ike okogesa gokorete ki no muswali oteba tenda mema fanya nini Biblia goteba omonene natinyekera ririga kurwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kweumia mana nabasesenie buya mana soba ntegerera wakabara wati mechira wati chinko gwate kunya wati asa karanze buobi o wati chinko njire mete lakini boya nae mogendi buya ngata wati ndira ngo indako kenyere sukuma ngo konye turuli ko bwangu nakaga nako konye ko ikapara ko ruechiro nje ni nyoru koruga nyore nsigwa magokuka njo muga mbwate nyasaye na mokonya gakinkana nkonyete ndio jigontangaze ene moyi ya sita totebane tiga kiti ango bwate si omofedione erumu metiane ngo bwate si kana litora ruli ko bwangu na ko mago janga ni nyoru bono ko nyoru gwe kole asobo gimobo kora nyori baga kora banta amangana leki amaya abantu barenga igo alega mwanyi buru yono musabira lakini dio kora genda ali ese sandu kite ko nyabuye cyana gusabo yarte ngwe Dera konyire Aye sasa nduki ayeta ngake matara ngwati mukire etagende agwati mukai abado ba okuba kubona ngai gwati kabana taigwiti agwati kabana getigoro egetine kiago ne kiago sine Kenya sana tebanga bale moyo mbamanyete mbaku kuna njeni mai aheno atemonyo hata ngatume itinga to goku atemba koko na kuboka atemba bayanga amatukane na abalire atemba tikangubuli ekere ko ibole tu napoko lengede chimbuche kichi awu kirega manyanga you are going you are next step you know chi anya baga ko akabe kirero usiga kwabe ko mochibi bwensi piota ni gotumana na ye dero gotuma isatu ikono chiete kwa renge kieni baba tigangote kwa kagendiri bwangu kwa kagendiri dero gwesire de nyimbo dero kobwa dero kubwa tirige tanda kwa mekoboka nandi koboka kwa changaji orita yoko eres na ebuye kanegitana enjera kwa karagire ebintu bitaga gosinyire rere ebintu bikoro nga sinywa osebano abaje kemba mbali kura kani ngati yako nyakwera baba kungu mbalenge kale kendo geyo goja koro kunga mastoa ngabono goja kokosa abantu ngabono okuli enteterura bese obwe kana basongo okubane kegusie bituma bogeka yanda la batenga gento que ninke yo bantu bara koleta bono gento que yo que ekiresesi yani muupiri 4 AM4 tomanga AM4 chakangu ekegolia kemo nigeo koranga ki moya ekegolia kemo nigeo koranga ki keweta ne kene giacha ense na korta na ra sanda ba isike bane ba weta iga okwate bio mungro ya manga na wanti na kia kwa ko boya onega omo mwana murukerutu kataka golia ruto ngejege ne kene ka korenga keche ebigori ba bato mu baruro
babanya butu baruro bamatara baje baruo na bande bakora ngaki okay umwalimu ndikuwa lige tu na bono ndio rojo ko somine chinguru bono we usiti banga ni chiete ekegori ekemo egekoruo ekende kia koranga abantu muarenga abai chisokoro chino nchiarenga chiaruro nekegori kindi ngurukiro nekende geso abantu bawatabanga abantu barenga kare before there were men and women therefore kare ke bigori bigo to bigoi enda kianda mwadi ke vunge bikonguna kwa genda na kika kianda ngatia ko tebo aya rengo di moyo aya rengo di aha na ujikobora ende aya koregete kare na ujikokora kana ende yada ten njuma inde na kiwet kene kene gwet ya kara tigere ani no ko gamba bantu okete nayo gwachiri oro chonya ko ngachipa itibere chia kwa mboko nyasa ko konyo ibere ko kama wajaga kweto kipara bo kikanga ya tu a chire para ne chichagi jini bere go tangaza kintu kama para iwani ibere orai kusaba nga yura so amangana henge kare ebi tu bia henge kare na hane na bia o muy bueno kiento que gani ke ori aki mwantiki kiento que gani ngomo ise umukungu mini re tukibora ko nyako etike charai mba eteti ayo kali ose na mba ile ngeli buna yani ngambono ngambono ko kata bosongo siko sikike bwa magoro mba sikike tikuka nothing new bana kamunyu gwet kiento que gani ke kali nga ba iseke ba na ba mura muajiri ne chirong jiko ngani finish nchi abeke tu Sodom ba kai ba ka mure inu ba no nya mo wonjo ka nga kwale tire rong ye ko nga kanyaga ba abeke te kanyaga na ande mba kanyaga tikindi yendo ke yuka ni ayo ko saban ebi to biya renge kale na biya ko tang na biya ko chiko ore ne skulu lero ya rengo ekiara Musa nikasomete 40 years ekara nse grasi ngoja mole kumukire na tiga iri vungo bibere nkole nge mogene ahebu atanga gento ke yani ngamoka mumurana ngambete mbaga mbetu kurwe bukume oyo no moiro ekiara nako kugamba na mwa kwa mugamba yagende turo abante bukume abantu batikanete tali ya bono kwa jaga kutiko musada batikanete bakanganya nani bakanywa mwasa ngao moyo soma mokoyo ndimokose akata kuguru gebiti bibitini siringisi acheto kwa balidim di bibitini pop abakungu bakarangeli kuwe chiro nganchuba no bali batamete bakorubuya balia bakungu abajabieni bakagorua chiribu oseo kanyetenga oyo ngaya kabele akakanya bakaja 800 ya lengo bakaja 200 oseo kanyete ngaya goja kwaturu rugusi maite asinaro goja kukaja chi ebintu bigu maroba oja koyunga musini kwa nani amusini go baerire bakaera oja kutangaza 15 aerete taliande ocha tanga baba tikanko ina nzo kenda ande iona chiete ko sara chiete
iwe gwete nayo kokosanga ngo gotigiro mwana kore abana barerire kurwa togete omwana gorwa togete kasi no kurera mbono kokosaba ndonga ngo tigera ale kata komenta kurera kiaga na rite number 1 omwana komanyira ngambi yale oika kore ngaki onya tai korere igine kemeu ngale mwachi etegake korango for example igo gento keganikero ngwa bana bachira America ngabono mugaka bono nkoko sura abantu ga ebinyanso begete birabwe binene gento nkeyo bantu bachira America bairanire ryoki ake mwako konde mwana w'umuntu aka igo abana bamuaje mukanyora bibi mwanya bono bire chokoro bibi era matuka ya toiko maya kamwana kanyaroka kamwana kamura bono ye chirongi bibekeire ujuko matenga tata mbiyo ngaya yo imbaba ngayo ujuko manyira mongino itachi mongino oyo mongino nalo na moja koro kunyaya Titorina o vomenyo u mochetori aiga tore miwe singani to ganyo moche ogocha to ganyo ogocha kena soma umugano bumungino oyo enaronga konyoro jakire ponasi yemia kirenga bali moyi gwantene no mwalimu bwesaba 8 amalika ko tebanga omonto komenya senseye emyaka ya 70 kara bene chinguru aikerenga 80 konyoro ikire myaka lini bantu bakulenga ngwakubwango ngaiwata kitakwirale miaka nene na ndo montago kuemebe orete mechano osaba iwa tebanga wetera sobo salko monto yomo ebi bigaso asense kitabu kia Warumi 5:12 ewa tebanga asengencho yogo salia ku monto yomo ebi bigaso asegento ki asense ebibe bikareta bikaibora amakweli marikate banga amakweli agaikera abantu barenga once mondo raga tabanga kobono ko mwana kwa omwana kateneri raika yadi ambaboli ekare ko goira ese kitabu gete di raika omwana omoke muno mwana uyi orareta litoke omwe omusabe nakwe di raika rende onyo mwana ka gogogena mwabo ogwanganko biole ngebeja ante ko ngebeja gere mwabo tabu yeki ate banga senge jogo sali ku monto yomo ebe bikaranda kuna to kalansta fluency nabanye bibetul kitabu kya Saburi 51:5 Taito igwa mangana raga ko lege teke babwato aye mukomulisi ingi waisire 51:5 Lora nigo na igore tue inene chingencho chiagendo ki chielive nigo na rengo monya bibe kurwekero baba abogore tiogori Lora aya nigo kanetie ekene tigira igo ndi wazi chagete kusarika Oma ite ilikuwa chagete ngaki nganyuete ndia kantaka rose kuli molito ana ale kwa chinkara iga orochonya kuarie te chinkara oyo go chakoleta nkiarari
ngakiatewa indio monta jage to sareka ingi mwakire na manyire kimwakire o monta jage to sareka kare da yangu yangina na koiburunsa ngakigare jabu kede mulisika tabanga niko keondenche niko na jage to korengere dibubi umwana mube ke sani ko jakubuga elida ikedi sani ko jakakubuga gaisika sani ya jaka ngoji mani ya jande kire oya kwa nyaka mwana ko ajaka ni lida ikana iria manyire tansi ada kan ni monta saregete kare eda yango yangina koko jense ni ngaki ni go saregete bona ese kitabu kikena ende kukoira ni kia Barumi isana 18 ego tabanga gweta so akora ku monto ya makuo burungi abantu bakabalerua oburungi bakaberua ebebi yabo bakaberua bakabarua abanyamuando asoburuti wa Nyasaye ebo moina asada momo tangani ada muoli bwelira ba nigago toretera makweli ada moyo ruwete igoro o toretera okwaberu kwebibe no bugima butakwera o ma watabanga tefo ko montara abeme ya Yesu abene getongu kere ngaki ayakare akorege ngaki aetire bono monto akero montari araisiri ebibe biyaye nigago chabweka o tabanga monene ndorere gendoki ama abera kare buya ekero monta abuata fiengiya naliago sawa mabera sinya sai na ane montonde tayo ogo sabero oyo tabuga tili bagario como venga sinya sai oyo kuega sinya sai nigago tabanga okuegena yokogo chaso monto goetera asoko igulingana liamo ya Nyasaye neringa neriya Nyasaye ya korege ndoge ko na conviction meyo monto manya kona cheki na weka bono kago kwa na okure amalika watabang ensango che abaraira skimbera para igweli ogiriango ya Nyasaye aba korto wanja kwa Nyasaye malika watabanga ntutu aruko boki warakalenga bali mwanja ninebuku arakalenga arakabe okoboki wakwa chenu amalika watabanga bono ko monta kule nigago timuka gitoro omwana arara omwana kara ile oko na nandu kwanya kumutura ngansa ngapi kobuka o tinga omwana aparti tiga kole ngaki nandu kwatabanga gendale tinirare motura ngo ilonga kotogo timuka amalika watabanga ekitabu kya merengani 1432 mukungu libeke bichara bwangu kwa genda bwangu buno yokwigora gisiribu ase tundo bae ka kinye zaule iguru irenga yoke sineli ko ligutira kwale 1432 chaka tigatebe kolia mabe nigago tugutwa liarua asenge chokora kwae okobe kurendo manyano boronge anya dimweigwa kanga kimwateba akimweigwe kanga kimwateba tebanga o manyene ebibe kago kwa agotinde kwa nigago tinde kulia ona guta kuboka bunege tabu cyaba ibere nikego tabanga omwanya abantu nigabarire tugo kulimo nyuma yogo kwa aboke nyuma yoko boke kina taita matagere dioro chinkwegeria igo monto kure tabaite kirende monto kure molisi no chiogende buoye omo sabere manya sae bono mokonye asa chiete bobe kurwana imbabu atoka mogo igaka waro kore buya gesare kore buya amalika batabanga mwanje Nyasaye nyuma ko otaraberi chekiti mwanje Nyasaye ne nkoro yao ne chinguru yao Nyasaye musani yo ekyarere robo gimabwaito bakungu bali bakale maega atabo mo gimabwaito mole fragile ligonga
fragile. Yani ongeli gena dia lendo. Di hen. Montole na chite wako mukungu ngane ko salioro akanyerere. Kamu mai gona mai. Yuko kwa mimi ni piga wako. Dikasema kane ko. Omo gimomo ngakiburi. Munabona aliye sende sukuru. Abana bara ba mwalimu ko wonkuna. Nje ngogenda pi. Iho mwalimu orole oite kadu. Mangana yeke boko ko wonkuna engo kwera abu. Na bolia balimu iho mwana ko batenga ngo kwari kuwege. Ona kolera kitabu kende kya Galatians ase gukolera ase kitabu kya Galatians isanemo kianda Galatians yani abagalatia irenga nateo irenga kianda na 10 kyakalo inga kiaja akabano minto intoro sako koraya lingati aha kiagera ntokogesa ntogesa kerenga kira koranga aha totakueti emio aha nabo korabe na gendoki neribaga tokorera abantu bonsi gendoki aha igo kaka kimwate bakaki akiate toro sakokora Maitense abantu mbali batatu ogusiriko kugambira. Number 1. Muntu omogotu kakotiri. Yani abwate mechando yani okoranga nayo mocherete. Yani abuno okulenda bako. Muntu omogotu. Muntu no muko akolenga koko kwa mole drendagira akolenga aya asimu akale ngamugale ko koranga ngamugale ko kumbura abantu kale kana teo mutangani oyo kabere oyo gatatu no mwana okolunga ana oven intakana yani akuirusa ni moyonga asinge joba yuli bana bakorete ya no mobeka bi abana ndo isiko ga ndo mujia so mwana amenyeta na bokomanya ngo ya amenyeta oni njira kubeki ruwe dage na bokomanya ngo yo none bikolo tana bakolo ngo yo njira bigita kaja tali bonzi baba nya sa ko konyi abantu bada ko jando mo na wo mo ta ko mo jando kaba eba kuragira abandi oyo era wekera mabere kombe ebimeto bibekera esani yama ko gaso bukimango ukani biko gasanya sako ako bikonya appetite biage ndubo food bubi ayino ko babegerole o kakanko basamba buli mbuyi kakatia nyasa bukendi katia Oriyo wera teberete kwaka. Kwenga onye sibete zika ekwanyu uitanyu kiagara. Nso bale. Nakiatewa ntoro sako korama ya. Toro sako korama ya. Ni muswati yati. Baba toro sako korama ya. Ekiagara ekyo gusimeke engakingo ikiro kwa vest. Wa vest nae. Abantu bara korama ya. Time will come. You will harvest. Abadiga okuchikoira nyako byale ndagera kwa musunirani. Tali njenguru aliti. Na yake ruwa utakuwa wangu. Torochie ndi mokwa musunete. Oye ko badabo na kubwatira nibiri. Ngakiate antoro sako koraya ngati. Kobwa teriba ha. Kama ya. Chebi tomido.
tiga ko tebang na bono school ko ime maye ano ko atika dikande o kabe kande to ko ime mo e kana ne sala nche no ko ngaki no ges bala ngamo anyu wul ko rabiya no ges ko mo ay chingende chiri kwa diete ira ngaki chingende chino konyo takana gete nkwa mo ugakomera ugachikomera nchi kwama ukikogenda mugundu kwanya chira basongo batali gukwama wako ninga inako sete ngainako sete kemonya gio katarani kuruse pakai kora maya no kora ngaki no gese di mau kali ni gali mai ta bantu berapa apa kuku ya di mau itu bakal sama toko kau tapi nggak sama guru sama toko gas ikut buat tabu kirinjil ya ni apa kuku bakku mau berobo aku yang hotel ini ini nggak tuan tinggi mah ikut atam itu onyo muntu okona di avocado 5 avocado kwa bulunga eye andi kwanye batakwa bikanti kaki manya 5 ekupuli oro chibuge tu kiribaka akanyitu muteguru namba kwanya akole mirimo akakuru muteguru eri akabere akakora ngaki akaliya asaka yaiga akakora ngaki eri agatata akajerenda tesalegiti Elia kane gwetu kire kuruwa bakaitiwo. Elia gatano bwali de nsa sokoro. Elia sita onyo de sambo. Obutoire. Elia saba akwata biligo. Kona kanye tenga ki moere. Kwa mai utaka ngaiga yonji kwansere. Nangge sebon abuka tongkok ya suwe dikaki tegang kubur. Kora sensei, otawa sensei, orang lagi. Kora sensei, no monto jago kore rekonda, muiri ndagira. Ali, anya cinguru aburu ke buya. Osabon. Kago chiko nyore dia simogonda. Okobekera niamu. Waro goji kumwaka na kwa iwonga chore kemo. Chore biazi ko sebes. Gota digendo giyo kanganyite. Butene nguo mbu anya kwa forever. Oyoro charero. Mato mugambi nali gojise Italia okaburuge iro muntu. Okaburugire ocho kore konda. Vamo nyuga. Lero no bako no mugambi mbekere sikine. Yani bunorenga timbo iko cha kubunorenga tiyo muina. Palinga mwanya buri. Kore asense korera bantu ngaki. Amaya. Kwa amayo mungino oriaye. Otararua sobo gimobo. Umugaka kora sikete. Onye ne ase obekire society ye kawa. Korera bantu amaya. Palinga mwanya buri. Galine galirimo papa. Galine galirimo. Aba muraba libe vegali mungino da kale meruteni bobo tata bakamunyuka juga toko jiko itumenga mbugate jibule kiga oikera ngoba tebinga ayar ko ba maumino ngumu kikwala kontenga na ingo wiki ngumu wolu ngina jiri ngima ko so kimbwa ngate ko mungino irusie paudi ana yatika na bu koranga moe aka momento ngui ke busongo arali busongo taski sinzali kono ro mongino de na menyete kuruseti bugo ya kare no mo ko ya bo rule ngum ko mate binga baba o no mo baso na ko tebe tio metaka o mongino yo komboli ngaki basa esimiana no bwata ngamate bi ya ngasokie likamwisi o mo ko yo ko ma ko bolna mamo yo na kwa basa ngukumi ngaki ngayi api mire ya ne si mi ambi merete nga soki
oko ma tebanga onye nero yugwante betirio medaka basa so ye boxi me egento konyora ime olusio kuna jo so yoko boko kanya kusabanya sai nganyore si me kurukunge Samsung eko 27,000 akante bi ine ya kogenda kongo chaka kuruwa sale ndengere nere aranda ngiti na indi nkanyonge paundi na rueto mwalimu ya kanye haleluya aya kanya ko bomo kukaso bugimo ngakike bungo gyateba kora nyoli baka kora bantu mangana lingaki amaya nonyembu kora bantu mwa maya kora maya kora maya bugo Rochibuni mete yego bako mugaka ko kananga nyoro monto turu mutone. Bokima bwa bo beti. Ati bwa kora bwa bo beti. Utakero mwiri ngeki di wakanete na bwa beramu. Waka bara wati mechira wati chinko kwa teko na wati. Asa ko karanze buo. O wati chinko ngire mete. Lakini boya. Nae mogendi buyanga ta gwati ndira ngo indako kenyere sukumango konye turuli ko bwangu nakagana ko konye ko ikapara ko kuruechiro nje ni nyoru ko ruwa nyore nsi wa makokuka njo mogaka mbwate nyasaye na makonye gakinkana konyete ndio je kontangaze ene moyi asita emoyi asita to tebane tiga kiti ango bwate si omofedione erumu metiana ngo bwate si kana litora ruli ko bwangu na ko ma ko janga ni nyoru porno ko nyoru gwe ko aso bogi mobo kora nyoni baga kora banta mangana le ki amaya abantu barenga igo bana bali bomongina okomana nokobesana okomana monya sebinte bikebike maite na nyora bana bakoko bago jaga kubaranga ki ngaba bago ku bine bian kira atenje maite ako nyakubaranga na kania bana funsi na to nyakubara ngamtela sipon ngorte property I will just take it ama tukaya babu na bara bwa ko ni achi kai gula chinguru chia kali koreni to bia na yeseye konyoro muntu nda akagaje tuka agatambu chibeta akabeke tuka segeta sibantu batali gweta atambe chibeta akalikororo ngaki nyama choma nyama ya mbuzi na etire miaka 5 nyama ya mbuzi nyokwambiara na mwalio montara babuli ngakimbale ngamwali kwanja nyasaye lero mwanja korango yo for example mwali ko kwanja yo abana bali bomongina monya ko mana se binte bike ngekero gekene kinje na agorete yaya bibo ine petrol station ase mwanzi mako anda mwanywa maguta mwiran ase letali ro motori itu